Hjalti Þór Vilhjálmsson, Hjalti, nú fer Dóminusdeildin að rúlla aftur eftir landsleikjahlé. Þetta var geggjað landsleikja, þessi pása, geggjað landsleiki þeir sem við fengum. Já, við varum bara geggjaðir sko. Ég bjóst nú ekki við sigri í hvoru leiknum og hvað þá í báðum en svo sem eins og var talað að það vantar náttúrulega töluvert í bæði lið og við vorum svona næstum fullmannaðir allavega á móti Tékkunum en þetta vantar einhverja sem í skóla og Spáni og svona en þetta var geggjað leikir sko. Það var farið að fara margan undir lokin á móti Tékkum. Já, þetta var svolítið svona svart og hvítt þessi leikir. Sko í Finnarleiknum þá áttu við bara fjórðarleikluta. En síðan í Tékkaleiknum þá vorum við svona svolítið að gugna á því í fjórðarleikluta en vel gert hjá þeim að taka sigurinn samt og verja þetta. En ég meina 3 mínútur eftir 14 yfir og við þetta var vinna þennan leik en það hafðist með einst því. Þið hafi strákarnir í Þór að nota pásana vel. Ég sé að þú kemur alveg rennandi sveittur, búin að hlaupa stúkuna upp og niður og út og suður og þannig að menn mæta tilbúin til leiks á móti Val. Já, við erum búin að gera það sem við höldum eða svona gera okkar besta í því að mæta réttstemdir og einbeittir til leiks í seinustu 3 leikina og þetta eru bara 3 leikir eftir og þó svo að líkarnir sé ekki með okkur alltaf en það eru smá líkur og við látum bara allt flakka meðan það er eitthvað séns. Við erum bara ekkert að velta okkur upp yfir hvað ef það bara, eins og þú segir, menn mæta bara með eitt markmið, sigur og ekkert annað. Já, ég meina við erum bara val á föstudaginn og við þurfum reyndar að vinna þá með 16 stigum til að halda sénsnum áfram en við bara einbeitum okkur að þeim leik og ætlum að mæta dýrvilsu í þann leik. Þurfum að vinna með 16 þá bara gerum við það. Já, ég meina við allavega látum flakka og látum að reyna. Ég meina það er það sem við þurfum að gera og af hverju ekki? Ég meina við erum að heimavelli, ef stúkan verður lífleg og fjöldinn mætir þá er allt mögulegt. Það var nú komið í ljós fyrir þetta að Pálmi er bara úr leik en eru semlega standaður leiti á liðinu. Jú, svona Markus hefur verið, búinn að mæta á 1 æfingu, 2 æfingar. Þannig að hann var ekkert með okkur í síðustu viku en við erum að vona að hann verði bara frískur á föstudaginn en reynda Pálmi hefur reynda verið að hreyfa sig en ég á ekki vonað að hann verði með en það kemur bara ljós. En það munar svona nagla eins og Pálma? Já, hann er bara svo rosalega góður liðsmaður. Ég meina hann er að gera vel fyrir okkur bæði sókn og vörn en hann heldur tvinna liðið svolítið saman. Og það er það sem skiptir mestum máli, sér frá því að hann er náttúrulega flottur leikmaður og við söknum hans rosalega liðslega. En það eru bara aðrir sem taka við keflinu og gera það sem þarf að gera? Já, ég meina við erum með ofstóran hóp eða eitthvað ég meina við erum með 18 manna hóp sem ég finnst full mikið en það eru bara 12 á skýrslu þannig að við höfum nógu mönnum til að fara í búning og taka þátt. Og við náttúrulega eins og þú komst inn á þann, við náttúrulega hvetjum bæjarbúa til að nýta þessi sæti sem eru hérna í höllinu og fjölmenn á leikinn. Já, algjörlega. Ég meina það eru 3 leikir eftir og það er langt í næsta tímabil og menn er bara mætar 2 heimaleikir eftir núna á föstudaginn og sunnudaginn og ég verð mjög vonsvikinn ef það verður ekki fullt af fólki. Við viljum ekki áhorfendur að Hjalti verið vonsvikinn. Nei, alls ekki og ég veit ekki hvernig ég er í vondu skapi en nei, ég segi svona en jú, þú veist að gera að mæta og ég meina á föstudaginn erum við að spila á móti liðinu sem við erum búin að berjast við í alla vetur og eins og ég segi þó svo að líkurnar séu ekki með okkur en við leggjum okkar undir og ég vona bara að Akureyrarbær leggi sitt að mörkum og styðji okkur alla leið. Og svo sjáum við bara hverju það skilar. Já, algjörlega. Ég meina við bara leggjum okkur fram. Hjalti, gangi ykkur vel. Takk hérlega. Ekki bara sáttur, heldur himinlifandi á dekkjum frá Yokohama. Þú fær Yokohama dekkin hjá Dekkjahöllinni og á dekkjahöllin.is.